Alah, keu kujak kok lheueh kulihat. Wow. Tak kena jalan, eh, cok lé Nara ndak udah mendengar peduli. Ka troh awak jih. Pura-pura cok. Bapak malu kok jai. Bagaimana? Bagaimana? Nikah nam nyoe jak jak hana peugah-peugah bak gob. Tak sakét punggongku kan. Wah, buku peugah awak kah hok lé menonton ka oke bang. Gara-gara kah ya lah. Iya. Lagi kau bang kata itu dia. Bukan awak kah, bukan berubah dengan dulu. Oke, oke lah. Adik dia berada di darah roro tu. Bulatan lah. Bulatan anak kata badan tu. Dah kebuk hai. Aku jawab keu awak kata ya malu ni. Nino kada, kabu ada ngon nyan hek ke contoh. Kabu kata, dia berek. Mama mati lah, kami berhenti lah, kami mati maleh. Oh, sabon nyoe pakai kah? Sabon nyoe pakai, ji mangat pakai. Makasih boleh kata kah sabon pun. Sabon HP. Kata tak nyoe. Mai ke ku itam ku, putih ku pakai sabon nyan. Putih, putih. Ada perubahan. Kok wangi ya? Kok dia besar kan? Memang lebih besar kalau kita bola lain. Memang lebih besar. Jangan lupa cakor sabun Pintazi. Oke, guys. Lanjut ke hasil.